Jerusalem, above me, I've a good place to sleep. There's food on my table, shoes on my feet. You gave me your love alone and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Ufitia uneyeleli wajaile mea utemoya. Yeshua wapapetai mama nuyana uae tia ufitia uneyeleni uyaile mea utemoya. Yeshua wapapetai pamanuyana uae aumai. Yeshua wapapetai, Yeshua wapapetai pamanuyana uae aumai. Talomakena macaca cukup kelabi yafi yeleli. Yo tamani ni afiafi, lo fahatelo wangan ni tamaya ti mato lo fanao. Taifu mole ni avanoa, taifu mole ni tamaya. Taifu ina mole avanoa mato tata noi fu ina fionga ni afiafi. Aftailo pui na ya ti mato ni yaso we unbo. Tai se talavali fa polinayo mato lo tama fa taifu ilo mato ni ie no wangan ni ya ti mato. Ne afiafi lelie mato tata noya o fionga pa ia ilo wangan ni ilo mato tamai faso foi tamale am faina mato faso ile ni afiafi yang le foi tamai ngo o penga ta failangi ne mato ai nga foi lo mau mai foi yo o toile yang le yo la o fio ni tula ne afiafi ata smela nga la o fio la masalina ne po kalame o failina tumo atlevi inga yate oyo le fatava ayo mato tangata ilo la waswafa Yesu. Amen. Yeleli auli umalo via besele ak via besele. Amen. Sauta oma ile mota olo tama sauta ile mota oya ile pia oya ile pia oya ile pia ele me uma ile mota olo tama
Yesu oleana ile mota olo tama oh Yesu oleana ile mota oh ya ile pia oh ya ile pia oh ya ile pia come and go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Come and go with me to my father's house, and there is joy, and there is joy, and there is joy. Samtao mau ile mota olo tama samtao mau ile mota oh ya ile pia oh ya ile pia oh ya ile pia. Sailing on the sea of His love, sailing on the sea of His love, free, free as a dove, sailing on the sea of His love, sailing on the sea, sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love, free, free as a dove, sailing on the sea of His love. Ola wilunga ole basalo na lofa, ola wilunga ole basalo na lofa. Vola wilunga ole basalo na lopa, vola wilunga ole basalo na lopa. Saloto, saloto de ole lupe, vola wilunga ole basalo na lopa. Elele chele, elele chele chua. Apa mau supaya dengan itu toto, elele tua, elele tua, Sao mà ile màu
God is good. All the time. All the time. God is good. O kasoli ama ngai ya le afulu sa pese a. Ya bi ya le. Praise the Lord. Ya bi ya tamani ni fiafi manatu ni fiafi ya le wa makang ma pese ya. Wa la sko fa fonga ya ile si fonga maku a inga ile. Yo. Ya wo mususu aku aku mal star search a. Ya bi ya le. Ya, opolo fatu mfatalo fatu. Ya ile ni fiafi le fasole li. Ona te foi o le time e o mai polo kalame ia e lo mato pito. Ya, po le ma fale fo i male tinal ainga. Ya, mo le atu nga fa tele no sunga fatonu le polo kalame no Global Kingdom TV. Ya, po le Global Kingdom Ministry. Le sunga fa fenga ya Mike Preta ya nga o sumpa a. Ya, fa tele no sunga fatonu. Ya mo la mo le avno fo i. Ya o mafai ona ona maua ya ile nei fiafi ya mate fatasi toi fo i longo le penga tfai lang o le fiafi ne le fiafi polo kalame ya wa fatonu wina mai le sunga fatonu fatu tua e olai o le fatu tua e olai o le mapesera le mapese toi le fiafi ne o le pese aka ngaka ka ngol fatu tua e olai amen o le wingo tara fo ilele o le special tanga tol fa tua ia wai uma mai lengi ya so vai vai ngaluenga wale ai ya sepera makua o le fa ko ia makua asa. Praise the Lord. Yoi usai e ku mai e ka ko accounts ai fa tua le Cristiano aves popo vi ele ai po le ai al fa tua a uangi le ai ia makua asa le fa tua amen. Amen. Man so for melul fatso tuele kuria kile amen. Amen. Man so for fatso tuele os fatso tuele kuri kile. Ma Yesu Kristo ino wa mai tamititi wale mafai la usono fa malolo. Amen. Pa mai oka e kafefe e ali ngi au kupulanga le fa longo mo le usikai. Amen. Wale fatso tuele pe fatso tuele titi. Ai pe lo to fatso tuele pe le force napi. Amen. Mustard seed. Ya kova aila ya ime mafai afai mali fa kusang fa yakule monga ya ni sami ya wayengi monga wo ni sami amen mi yaleli ai manatu le monga le le monga le por monga vai fa kongulo fa tu semali bali sami. What it means is the mountain like kongu ya ke oi le monga le tonu ya te au e mafayonga mafuli ono le fa tu ile tua. Ese maunga ni fiafi amen ya ifo ise me mama fo se me ke leve mai lo ko kunga le ma fayo ngale sami ya la fiafi la nei por clame ya fa tua e ola hai ya lo no winga ya fa kongul maunga na ke lo ai ke ese maunga sa mo ya o ke ngerio ese maunga ke le fa fianga i mai ni yasu angine fiafi sa lo falma ya walu na so le sauce me ai tulo ya ona wa tinga ia sa oi ia kala ko inga ia ngai mo mole ai nga e yo ai lafi do volta unga nai ai lafi e simato antina mesmato anko nai New Zealand fa Samuel la fa na ule ai nana ole ai lafi ia mai nanga ai lafi ia ai nana ia ma lo sila ai lafi ia la ia li ya sa nga ya tulal tina la ainga ni yaso de sauce se me ta mafa ya po se me info ya ai ma eu le ngale tua wa ko se no mo nga sabi ya le natu atono na mo nga ya nga tu san o folo fatu fatalo fatu tatu ainga o foi no pale mai ma pelo e mai fo en fa e ko scrolling ila tu na pena e to lo wino fatalo fa tatu ai so ai ko ngi po se uso e al fa fo tu mo lunga le sunga ya tu auto ya por to fa ya mo mosu
nasa pale mai ia vi ia le lo fatu te mai atu ua ma pe fo ia le fatua ma lo falo ma statu ainga i yo statu ainga i vaiola ma tapu ele ia lo fava el mamao le me wo ia ile le ka spesenga ne pia ia le li fa pe fo ia le tonu ma fa tonu na ma to fa ta lo fa tai pasta ia le se sumpa le me le ole yo ia ele pe se sumpa me io pe se a mata il por clame ia le tua kata lo fatu i ne fiafi sa o atu fo io mai le sunga le lipu le lua lau moi vai tele sunga ya ma alo yo elu ia ba talo fatu i lo to fala bea ia ba pe fo i fal tua sunga to te pu lua tato lo mo malosi ia pio primary vi ia le li te lo fo ia to tele ni so e fo yo ko fa li me chola mi ka po kala mi e mo po kala mi fu lo mo me pesi me mala ko ia le li fa talo fatu ni fiafi ia le fo ia mata watu sulutino pale mai mato ankole me Australia ia tamaya fainga lotu fata lo fatu ia ankole ne fiafi malo lo suka ni ya wao io le kalisi worship center tono Australia malo fata si mai bi ia le tua ia marke pe inisio ma ua ina fa mole fata lo fatu iai fata lo fatu ne fiafi anatomia America Samoa. Wai mai fata lo fa mai tapu ele fata lo fa mai Australia fata lo fa mai e mai te fo fata lo fa mai foi America Samoa. Ya vi ele li hallelujah. Ya fata lo fatu fo ile so me te fa ya o ya so alo tu lua. Oi. Kingen makote. Ya, talo thank you le ekalisia Nasareta. I mai te fo o I mai te uta. Ya vi ele li mat tono uloloa. Ya. Fata lo fatu lo fiong fatua. Ya, po tina fa ya o ngamalo la val folomulia. Praise the Lord. Ya fatalo fats fo ya ulale na fo itoa ulale. Praise the Lord. Ya malo fa tai. Tai ko fatas mai la sunga vi ele li. Tai ma fa ulale. Amen. Ya o tito luaiba fa tai la wai mai ni fiafi. Praise God. Hallelujah. Fatalo fats fo ya le sunga ya pola tai va tai di tai fa falenga. Ole ainga mai. Mai toni Rico. Sarona mai Rico. Paskinga inga o le fiafingi la kali o eli lo sunga li o ya ai. Malo. Praise the Lord. Fatala fa ya Susan Fitalainga. Aftai de awe mai ni fiafi. Praise the Lord. Yo Marita Taulolo. Oi, talo fa lo fiona per tua. Fiona per tua fa tu sia ora kalesia. Ya no tu noi samo malang ya tua. Talo fa tu lo fiona per tua. Ya na tu foi ya most feel ta inga mal tamang inga le ni sungai le fa fia nga praise the Lord hallelujah ya fatalo fa ya nice what to buy ya tal prai ya patu ya le yo Tenisio praise the Lord sitama ya fatalo fa ya King George mal King George ya talo King ya lo fa ya tu ya ya mai ya le tua ya lo fa tu. Praise the Lord. Ole fiafi, io le fiafi manga ia io le fiafi a. Sama mai male ma sole fiafi ni, ole fatu tua io la. E o sawo o fia ka manga io pese a. Ese le matango fie fo io o pese. Io me la na o sawo lo ia ka lo marki tara ia. Ia ma usu mai pese e vi ia ile li. Amen. Ole pokala me ia. Fatu tua ile tua e o lai. Tu e olai so le nga mai I tu silen mata u tata no ile fia fine manga e fai ma ko ta ku fo ile le so swani fo ki manga ko kile o ko fi fa no umi kwa le imba ma tu di pro kala me fa ta uma manga ia ke but just an highlight ang highlight so le ni ya so ma le fia na tata ina tu sia e setum ta ko fa ya ki lo anga posa on mai ile sunga ile apostolo ya misa ya morete kai ya ma ale fia filni na fatua tua esem ka ukia fatua tua mo te kai na la ina le mta upo fa fa upula na suma le valu ma o na me nga fa au mta fa upo suma le valu o te talo fa me o te talo mo te kai o kan ka fa kwa de bisi maka kalo ali mak amen e ka konga misi ele misi talo tam tua tua ya le li o tanga ta fa tua ye misi talo Manga mua le lima kapaloli ofi. Amen. Mai ele ai pusinga me le mu lima tapali op every day, every time le tua. Anga la ngona e ku malo mo te kai. Wa makanga ese to na ka malo haman. Amen. Ese la nga ile ka wa nga I mai man.
Ke ringa oi. Ma ngai ia fo ia mo oi. Wai fa fonga ngi ia ke mingi. Ia ia le tu. Sa mi se ma ko ka finga benga. Pe la wa uli finga benga. Pe la ha manu le au CEO. Apo a manu le CEO por CEO ai mingiska ia suelu tu. Sa la wo plan ia suelu le. O ia manu le fa le ngai no you sai cha. Se fa pe ngai me fa pe na. Pe tanga ta fu ngai Kolosi yang fau ma ngai le upu. Paskali ai ya upu la kenge le. Yoi, o le fau. Wa mato na fau le loto ha manu. Ya, e sufi le fina ngalo le tupu. Ya fia ia sai ta uma. Dia la yesko ingo mo te kai ma. Amen. Ma ngai ala lo mata upule sumal balu ma elo e fai ko upule sumal balu mata po e fa. Ka kalo mal kan ka fa tu. Oi si so ka fau ku ya oi. Amen. Ese si so ka fa so sa ku ya oi. Hallelujah. Ole abanoa male lao. E ke kakalo ia tamasi fa lia nga ina. Amen. Si makua fa lia nga ina le sua fo Yesu Keriso. E tanga ta fau. Amen. Fau de loko haman. Ya al por kalame le fia filne. Fatua e ola ai. Amen. Nga ia yo por pisele la kaka ko fe mo. Ma blak pipi ia ko kunga. Namo le mai chamba ka ngai pese. Ka ko ia bakas. O mai ia fa atua ile atua. O mai ia fa atua ile atua. O mai ia fa atua ile atua etali mai. O ia fa atua ile atua. O mai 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 ia fa atua ile atua etali mai. Ia fa atua ile atua. Especially ngale ole chal chor. Wanda ole talito. Wanda ole talito. Ema fai e ama. Wanda ole talito. Wanda ole talito. Wanda ole talito. Ema fai e ama. Wanda ole talito. Only believe. Only believe. Only believe. All things are possible. Only believe. Only believe. Only believe. All things are possible. Only believe. Hallelujah. Abisa po e bigele. Praise the Lord. Anga yo po ngai nga mana yo upo pese. O pese ne ye esel mata mo fie.
O ngā tasi male upule a whiakine. Whaatua e ola. Amen. Pio rau tala noa atu. E le mamau al polo kalame male mata upu male whaupasu male malo tu se wha. Amen. Ai seta. Amen. O i elau tusi pa iari makera. Nganga la ngonga al kamalo au. Nana la ngona al tamalo au. O to ino o mole te kai. O i eri whauwhaunga. Amen. Amen. Ke kari kongu i ainge e ma lepe whauwhaunga i lo whatotu. Hallelujah. Nana la ngona. Amen. E mole te kai. O lae. O i eri whauwhaunga la ka penga ia. Oi. E rei whai mai ngā alu mole te kai sisi. A ingo tama, a ingo leli, a ingo patotua la uso ya keriso. E rei whai mai ngā alu mole te kai o longa whawhinge la wai runga. Mo mai. E rei whai mai ngā whaapea tu leo mole te kai. O ila malu ila kengu e seka. La lu kengu mawha mai runga o ya asuelu. No. Amen. He didn't do that. E rei whaapea ngā sela ngona. Nana la ngona e mole te kai. A apa malta ngaka whaatua tua. Amen. Mana pe fa mole si sa ile al kakusi po mal kakusi nga si pai ka uma sumal va fa fonga ole me ngalu ye mo te kai tatalo. Amen. Amen. Tatalo ilu ma ku wa tu si masan ye vai me wa kuli mai e se ka nga ka ya mo te kai lu ma tu ta pule wa ai me e se wingo mo te kai le fa ai wa fa wingo ko inga wa vo ya wa makanga ku wa kulo to ino ana pongi ma tatalo. Kasi ane me kapal tanga ta whatuatua. Kai me whainga ka, every stronghold, amen. E ma lepe i suafo Yesu Keriso. E ma lepe i te talo, e ma lepe i whatuatua. Amen. Si whai taunga te talo o te maro. Amen. O taumana tunatu ngoi te kai ngā luenga mamana a lea lii, o na te talo ai lea, ua whape atu. Lea li ie, le tupu, lea li o le lalolangi uma. Ua i lau pule o mea umalava, a e fina ngalo e whaaola i a Israelu. E le ai se na te mawhai o na te e atu i a te oe. Amen. O oe lava na e whaia le langi, ma le lalo langi. Ma mea o fofongia uma o lo o i lalo o le langi. Amen. Praise God. Ya. E whai sike leo ka karo ko ingo. Amen. A ore kou tinga ko ingo mea. Pe ore tue whamanatu. Praise God. Mantua whai vai asolen te tatou tala loa te talo o tangata o Iosefatu. O ta talo tue whamanatu o Iosefatu. Tama. O oe o lea tua i alu a. Pe ngā kakaro ko inga lea. Amen. Praise the Lord. Ta talo koe kau ia tama. Amen. O le atau whianga inga. Amen. Akau whianga inga. Tama. Mga kuala o whianga inga mo maku kama. Amen. Papena ko te talo Samoa. Tama. Ke mga kua Samoa. O le va au mala le mea sayai. O le tū whaanupo. Amen. O le tū le lei. Amen. O le au po uli sa yei Samoa. Po le po uli sa yei Samoa. Au te manatua. Le whiangainga na e osi mto ino Samoa. Amen. Ino to ai tau nu le sao missionary ma le tama ya Yohane Viliamu mo moli tala le ta si valu tolu o ta mama tu te manatua le matu pa peatu. Matu taitai. Ka wama pa ia. Ai mo moli tu. Sauta ma. Ka kalo kan ka fatua tua. Ta talo ta ngata tali tonu. Famanga ku ya tamangi si mea. Lau yelo fakoko. Tama ke mga kua le ma'iolo kinga inga e whale ma'inga mako kukuwa kasi si iya kuya oe. You blessed us. You healed her. Amen. Amen. And you answer our prayers. Hape ngā uma. Amen. Hape ngā uma mea ko ingo mori te kai. Mako mga kua o oe o lea tua ia lau. Hape na. Fiangi meke kele o whaia tamalo ai. Se whamangaku ila tamalo. Tamau te manatua le asonga le ise mea ai ala whangau. O wa ai ako kala para lava maika maiki. Ia, mga kua le asonga saua le ka amale mai le wafu makwa mumule mo lipat. We have faith in you and we put our trust to you. Amen. In you. Ia mako wo o le mai apia. Amen. Maua markanga kanga maua le kupe leo kunga le ka amale. Amen. Whamanatu ya tamaa mea na. Winga na o le tangata whatuatua. Winga na tangata taitolo. Amen. E ka whamangako kia tama.
ele fo ia ka ko ngore ai ngi ele fo ia no matu tato no ngolo soifua oi o lo soifua lava oi yo vo au le tua matu tia o le tua malosi amen ia man tua ko ila le no mai tenia na au mai e lo matua e se tanga lu tenia mai fa ia mo se kai pola nu fa pela amen hallelujah ai avo ai ko fa fo ie ai ko fa fo isko ingo o mo te kai fa ia e sita ni manga kuangia ia olonga ia ol mo to tupu fa masi o for tupu e la ve ina ia pe ao se me ia saita amen amen ni ia le tu e so e lo ia ka karo mo te kai se fe so kaso ko fonga mai o le si me mana ia e tu fo e mai tele ia tanga tu spa ia fo ita tu te e ma we fo me ia me tupu lo fa la ve wa mo ko anga si sa mo po si fikanka singa kupo fa la ve wow so lo mai kanga ka yo lo o se tanga te fa so ai ile fa pascal wa mai ia man ia sa se me ne ia ma se tali le exactly amen ai mo te kai sa ia te tala ma ia tu atu le atu ia le me tu pua sa mana ina lo le te fa so fa le tanga ta wa lo fa so e tanga te fa so ai e alo fa moni mo so so ani mai ai va tata te fa so ai e pe alu ata amu pe ya la ya we lo fa le mindset to kanga ka ole tanga ta malona ma fa ai ole atu amen one side it's a focus ai tama it's le mate ai it's le masalo it's tali tonu malo fatto tuo lo to ato e tali me fa tu se Jacob ne manatu le tanta masalo na te mo se manna ni e manga ko al kan masalo mo ka ukio le atu ke mo se meta si mai le atu ma e me le tala no mai e market facing the right person in time of troubles. Amen. Olo walu le kanga kasa o time of fitauli. Amen. Olo walu le tangata pe kawi le mai atama. Amen. Il kai no lo fa fikau. Ya pa pengela lo fa faul va engale lo fa ia makirika malang fango kuria mal fa. Ya o le alu lo le tua walu lo fa pe la walu le va engale o mai si kuri fa finge le ama ia ele alu le tua ai alu tangata e ke mau alo se me ole wa ha manu le fa we e fa si o tia sa ita wa le pula na ha manu na amo le tupu amen praise God olo ia le nu e se tu la fono le o ngata sim tu la fono le ai le o ngata sim tu la fono le malo mal fa tau tongo lo malo asweu o le kai miringi ka ma se kusi ia ala fa sanga ku loai furu ese kanga ka ia para le se ki ana isaita amen ai se manga ia se manga yo le tua amen se manga yo lo wa sao ya tama bi ia le li ia manga ia fa po market ai se tanga tata le fe mai ai se tata le fe mai mo mori ye lo mana onga ai se longa do se sia na le tua wai ele mas isa awa ia close friends but sometimes sometimes ele pa pe fa ya ko fa le ngalo ma fa yo wo anga ia fa so le a fa mai tama ele olo ko lu awa a fa mai alo tama ele olo wa finge awa ele olo wa kali sip your mouth man close your mouth turn away mai po ele fa mai tama amen ol pino tala le fa ya tu ya te o le fion pa ia le tu ina wa bala au tamaya Abraham e ave isa ako yo si taula pa pia la ngalu apela amu fa ya Sara pa pia merkus pa ia ona fa ya tu le Abraham Sara isa ako le la ave fa yer kaula le ni me va penga lo ale le Abraham ele Saul plan tamani ka man amen ka ungo fulfillment of the word of God de se mela ka wai fu ya Sara ke lo foi meu fa fingiri ya ila anga ka ula ya Sara ye lo pe ka alo Sara le ulu apela amor ki ka Pego isu e aku isa ako wa isu e pisa ako wa ave Sara ai mo Sara amen isu e pisa ako fa nga lo mo ko pe se me wa ave ya o fo ia ka ko fa amen ya lo pe su ako eli se me fa pe se pe le lu ale ngai o totana e ko ngi la lo Joseph le lo peso e ko ngi nga ia
Ya, amen. Hallelujah. Ale manai ya. Mianga manga ya. The close person or that person next to you, falongo dia tua po nga. Before Lord fingeria. Sometimes ele lo e Margaret me mai tamai uloko. Ya si mela kau kalai fo ya Margaret. Ke lo ai fala bilabe ai o ke lo foi ye ese la ngona pe ona tala no atu. E ye la ngona fatina, e la ngona fatama. Ana longo lai Abraham Musa. Ele kau mul ka mai ma mo ele nga mai mo ria. Ai sa o ai ai. Direct to God. Ko ngeki ya tama ke o ka koe kifa mai ya Abraham o. E o ka koe kifa mai Abraham o tama le au. Fatua tua e o lai. O le winga na o po kalame ni fiafi. Amen. Vi ia le atu. Ai aku mo te kai, ai aku wa maku wa esel sau. Kwaluka. O ia koe ka fia mal lenga tu. Amen. O ia koe ka fia fina ngalo asu e tu. Amen. Leisi. Pe fai mai, ai la simi makau kia le. Pe fai mai ala i bunga eseta. Ni falango lango ai Abraham. O i falango lango ai mo te kai. E ko nga me foi nga o que pole ti mu de la video que o lango o fingela si o o official palmia la i o palmia le ai sa o fingi no le ai se me fa pena fa lango tanga ta fa tua tanga ta tali tonu ile atu ya fa ya tama ko ngeki akulo wanga pa ia isi so ani mai pau kia ngai me wo me sho ainga lo fa mai tama e uinga ye ka nga ka ke ro ke masangi ai la isi siria te oi le ko nga Abraham mo le fa o ya amor te kai le fa ya o lalo i fo ina pata o fa po lo sumal valor tu sile mat fa tawa ku nga o fa po o sumal valor tu si ese fa o ta talo amor te kai al lu full val 28 or 38 o ta talo al ta mai ta i ha tesa o ya tesa ya na usila fia o le isi ngoa le na ta mai ta i o eseta amen ya ai la ya ele nga amor te kai nga kakalo ingo wo mai popo nga amen alu fa konga ya vai ele manga yo tala tus pa ia o ile ka ku ka ngoi fo tala paulo ya roma o le taulo ngolongo tu puai ya tu man ko fes kengo ese kala nga ikiki amen esa o kala ko inga e pa o mai ya ka mai ki pasi ai apa o mai ka makua ya fauli mal porsan mingoi mai amor te kai sa amor te kai u alfa tu fa ya ese tai kakalo ini va ia longa masiofo ma mea ai lale fatua o taulongolongo tu puel fatua waku fi au yo wol wifo fo ilalo eseta isau por kakalo eseta fa mol fa longo fo ilal fa kayo ese kaya malang tal amen ma al ka u am tau tio yo mo au amen ol fa upe tolus fu o tsalo foi o ye le ali le to Israelu o fa pe atu lo oli ie o oe to atasi o lo matou tupu. I nā fesoasoani mai a te au. Ua to atasi lava au. Ua naa oe lava le fesoasoani mai. A wā ua ia u lava 5 lo ui unga. Talu ona o whanau mai. Ua o whaalongo i lo matou a inga. O oe lava le ari ie. Ua e whitwhiria Israelu mai no uma. Ma o matou tamā mai o latou tua a. E whai lato mo tofi whaavau. Wa e whai a foi o mea umalava na e fola atu i a te i lato. Amen. Amen. E vai no kau kia. Te levo i le tatalo. I le kakalo. Amen. Amen. Praise God. Tatalo le tangata whaatua man tua po kalame le whiawhiri nei. Whaatua e olai. Amen. Ia wako kua mai fuki mai whaatua i se kai. Ia pei fo o e maro a inga. Ai vai a koe. Kau ese tona finge, kau ese tona loma kua. Ya, ol tama, esi me mangai ya le alfe au le fia filni. Ol tama, aku ku alo fatua tua. You're the head of the family. Amene. O oe, ole amakanga o mea uma. Mo mai ka o tama, ole stara o ka vale. Oe kei ako ai king o ka vale, kei ai le afi, kei ai le kia, kei ai mea uma o ka vale, o le mafa mea uma o ka vale. E kei ya oe. Amen. Ili manga isi a inga ai ke isi fingi. Isa ol fingi o le ola. Ioi. Ol fingi o le ola. The heart of the family.
pamu mai ele koko, pamu mai ai mele le, pamu mai ele malosio ainga le ola. Al tama, o le ulo le ainga. Amen. Pa imanga yo Mordecai. Amen. Langa i mo loko si o mafingi. Ole si fo I maulea a fa failure mia. E me mara ia tanga te whātua tue te tangata. Wow, 17:5. Le saya Mordecai, te saya e se tali whape o whilang o whaalang o lango le sia. O la tatonu lawa whātua tue le li. Lo wala whātua tua. Amen. Na yo tu se Jeremia suma fitu ko lima. Amen. Amen. E malai si sauma mapi ka whalangolo. O lo whape ona te tala mai o Yehova, ia malai le tangata e whātua tue tangata. Ma ua whai tangata mo na lima ua liu. Liu e selo na loto ia Yehova. Mara ngai ya. Kwa ma ngai ya. Yo. Ma ngai si feka mo fa upunga ila lo fa mo mo. Ma ngai mai fa upunga ila lo to su mo fitu ko lima na. Jeremia nga. E avea o ia pe o le tuna I le vau. Na te le loa fo'i pea o mai mea le lei. E mau wai o ia I mea pa a I le vau. O le nuu nau mati ma le le ai nā. Amu ia le tangata o le whātua ia Yehova. Ngai nga, wa lunga. Tangata le whātua le whaia Yehova ma lima tau tau. Pa a le o langa. Amen, aka olo pa a. O me whenga o makua mangoa. Anga e ngawi ngofie. Amen. Bono nice. Bono nice. Wale upe kanianga ka ko. Kemnge kai ka. Lila na so. Amu ia tangata si sauma. Amu ia le tangata o le whātua Koe sau kasi? Amu ia le tangata o le whātua ia Yehova. Koe sau? Amu ia le tangata o le whātua ia tangata o le whātua ia Yehova. Longo winga. Bless those who have faith in God. Isi so unga makrifa mun. O le ua whai Yehova mona whātua tuanga. Hallelujah. Amen. Awa o ia, whaapei o le la au o Toto tapatafane o le vai. Ya. Amen. Amen. Isi mela kao ti pai fu pa wan me o koe whamanatu. Mana tua po kalame nei. O po kalame nei ele whapea o whatu a whaso atu le lo mota. Ele whapea whatu atu le lo mota. Amen. Oka, you have heard this several times, so many times, from your pastor, from your church, from your work. Fea me ki whanong longa I e lai. Isa we, apokalame ne, o le tue whasua whamanatu. Whasua whamanatu mo oe malong ainga, whasua whamanatu fo I moa o malong ainga. Amen. Amen. Nga wale lewa lofo fali ya satu ya maarife awa le atua, wale lewa ngofu olo kala lei. Aole tue whamanatu ma le whangu le afi nei. Whātua e o lailo ainga. Amen. Au I fisi ainga I le afi nei. O ko pa ule tiki lalo le. Ia. Le pu o mali avea ia ngu. Sala ko ainga po mangu mali fo mali ngu. Sala le ainga le o makre ma kuso. Ua. O sori ko fanga o kuso. Wa loko. Amen. Ia whātua. Whātua ai man ko fo ila meanga. A ki whakua malo karikongu. You pay the cost. Amen. You pay the price. E ke peinga le whaia ko kongi o mea ngā. Ko ngā sala fo inga ngai kei loe whitau I sala wha sala o tau e nuku. Amen. Ia ki whakua le whakua le apply ngā kamanga. Ka kalo whamua lalo. Ta talo whamua lalo lo loto dad. Te mataala fo ilau au auna. Whatamala fo I le eise sa loa ai tai tonu mo ule mataala. Al te talo I lau wafio. Whamangalo mai ainga. Whamangalo mai. Ai mai lo file mu awangi uwe besi. Pero ma ngai o upar ka whatotua. A mai lo file mu, a mai lo matango fie. A mai lo lao pa ia Yehova. Ia e file mu ai lo loto. Amen. E mai tu sinan te whai tau atua nei a wale ka ko amaka mai o ia e seta ma Mordecai. Amu ia janga tau le. Whatotua ia Yehova. Amen. Hallelujah. Ia. Fe awale atu em kau kia. E vave akako. Ele aya ma se umi. Ele aya ma se umi fe awale atu. Ai ta ua mo tato. Pa tailo awai mai ke lo ngai ko ke fia. Ya, okay, lo le simele ale mata me si sila ma. Pa pe ise o le lo ngali. Pa pe ise le. Ya. Amen. Praise the E au le ya fa na go yo. Amen. Mai isa ye mata ngo fie na wa vai o e lungo maunga vai o e au mai ale tana le. E le fa yakula a me ngo vai o finge le au le. Amen.
Ya e o fo yo ko a mo ko vai. Amen. Ya esele au le. E esele mata mo fie. E vi ia ile atu alfe au le fia fine. Fa tua tua e olai. Amen. A fa fa tua le wo fa longa. Fa fa tua mo te kai. Le po pole mo te kai le yo e seta pe. Fa mo ia. Fa mo longo tua. Ngai menen ko si mai market ma la yel tanga fa lango li tanga ma fa tanga mo na lima tau mo tau. Amen. E tatu fa lango ma la fo ile atu e se ma ka mo fikiri ne e pesere so mai ha. E pesere so mai. Al pesere va tu. Amen. Amen. We se me ama tu ma le tinga. Ole nei me wa fai mai ai sara. E tutulia karamosi ana tama semea afa ingata awele pangata na pataluo mana oga ayo te tula iona lo ualo isama eriola tatalo ya eola olo soifua Yehova sea oh, Sarah. Bye, lo batua. Watu mamai. Ayolegu. Oh, Sarah. Oh, la mana e bye. Oh, te aluiai. I say for you. Mga ya upol PCA, pai mai Sara, se mo kwa vai no fa kua, kali kongu le tu, ele se si vengo ku poenge merka ai. Sara. O la bana e pai mai. O te alui ai se a foi mai. Oh, Sara. Bye, no fatu. Watu bunga mai ayone nuwa Talo pale papine polonga watulia ese Pina wafana ule tamole ele Amu bunga ile yeo waola na tangi I feel my love Whoa, Sarah Bye, lo fatua. Watu mamai ayone nuwa. Oh, Sarah. Oh, la vida mai. Oh, te ai se a lai. Isa kole tamole fola Tupunga maya te oele fa amami ama Au maya ya ole fa ola tanga Te pese ai ma usana Isa maelo manu ya maile langi Tupunga maya te oe tangata o arabi Silo ila usua uele ima wafua Manuia ole atua Oh, Sarah Oe la mana e pai mai O te aluiai Ai se a poiwalai Oh, Sarah Vai patua Vai lo patua Malole tatalo Watu umamai Ayone Pois não faz Oh, Sarah Oh, Sarah Vai lo patua Watu umamai Ayone Oh, Sarah Oh, ela mana e vina mai Oh, te aluiai I share for Iwalai. God is good. All the time. All the time. God is good. Mga yakili isen man yo upon ni pisi
ia ole ngaka ko amaka me mo tikai aka ko pese ya Saram Abraham ona ole fatuatua sala yinga ko pese ya Abraham mo yo te mau la fatuatua amen ia matango fiel po kala men ni fiaf ma wala lao mo fu ila valoa ia mate pale mai ia patu foi se faso mo le tulenga fa tele lo sunga fatonu ia po ole te fo yo tato global kingdom TV mo le avalo fa aulo ia me se fo ile yo le lao o ma fa yo tu ina mai ia wa po kala men ni yo nga ia tu samu yo afiafi ia afiafi te tasi ia fa so tu ia tama yo ngali yo ma u ai ma ya ma u ia yo Mana ia yo me leo tama yulungali e fa matua ina ile atua amen ile ka wala ka kung kama yulungali kama sa o vi ia ile atua amen power kapu power sa o ia le fa ka so powerful ia le mana tu ile fiafi ia mulia tu dengan fa tele mulia noa ia ngata fo ile ia ole la tu ina mai mati fa so atuai mana tu ile fiafi ia ele ole loa amen ele ole loa fa sole upo le tua le ona ya vanoa manai lao in fa yon tatu fa manatu le upo le tua me fa yon au mai matu au batu tatu talie lu ngole penga fa ilangi ona ole vi ingotama anga ya tu sila roma eskusu mal fitu mai tu pul fa tua ile taulongolongo ai le taulongolongo la ile pinko por causa molongo la ile kala o si fingo le kalesia amen por causa molongo la le fai fu o kala o kangaka ke le fia ia o le taulongolongo ile afionga pa ia le tua amen ya mamulia tu fa tele wompa anga ngata fu leo na aingo ke riso aingo fa tua akala ngolo aingo fa tua fa na tatu wa apera amo le alava le tobine le alava le kalesia tatu ngalu ia fa ia mavi ingo le tuolo o tu sei fua fa ia fo i mavi ingo ta maso matu bola vai maso matu vai fa mo la no ina le tangata amen lo pu masani no fa ngaina ane tema ina amen ia matu afa le nga ina so fo Yesu Kristo le poto le atamai ia por ta mo fainga fo ia tangata e fa o le vi ingo le tu ma tu le awal tala le fa tu olai amen mal via tele ne ia fiafi le lofa male anga le o le li ia la festa mai talo le fa mo poka mtama yeah, we are so thankful, we are so blessed tonight to have you here with us. Holy Spirit, thank you so much for being with us from the starting of this program till the end. Mato wo o mai fai ungol nei por kalami na oli oli ama woloto mo foi peiti pe tele upo le atunu uila upo iti ale ngamia amen iti se taimi iti se faso ai ngalo mato tu temi umolo mato bola o tangata fa tu ele sa ili fo fo istangata mato te le sa ili se isi mawalunga atu pe mato te sa ili se tangata mato te lo sa ili sa o fonga lo falo mato tua ya ta tono mato lot o le tali o fatu tua ngol o kerisian apena ni fe lo fangia ya le ni fe samone se foi fata o tolia to fango lo nu mo tangata ya sa mai la o fio ni poi ma lo longa o mato te fa ya lo mato tua a wina au angilu to la wapi fa pena la to we fainga enga manga lu pe sa pe o fa fo ma lu fa le o tangata o fangio la tu faiva mabala awina talo foi se tafo ke lo pelo matu tua ele I pongisa ya lo fangia pa to fala inga faiva mabala awina ya leo masau le mana o toto Yesu Kristo ya le au ia mal au Kristiano matu bala au na fio mana tua au Kristiano is mo mana na langi ato so tafo ke lo pelo langa ina ile manu malo la fio falo tu tele ila to tu sama I matu lo matu tu fatasi si tia lo suafai pa mo ngai tu maule fa tau va ai tangata fa manga lo sama upu sama pati sama tala usala ile ne yafi ali ali si lo malu tu maule fa tau va ai ma tu tangata ne se yo o le fa ba lava alanga fa na o le tua amen amen ya God bless you fa manuia le tua ne yafi fa malu go fo pe se kala isala ya ti lo le o ya se mea marka ko oli ya Yehova ya elea unoa fo ile vi inga ile tua. To God be all the glory forever and ever. Amen. Blow the kiss. Love you all. God bless.